Moie Kanner! Moien! Dës Kéier hunn ech iech eppes ganz Flottes matbruecht. Cool. Dat kënnt lo op den Dësch an dann rot dir fir d'éischt wat do kann drënner sinn, ouni d'Decken Okay, ech muss erofzezéien. mol fillen. Ech muss mol fillen. Wat mengt der dann? En Dräieck? Oder wat ass dat? Hei ass e E Päerd. E Xylophon. Ah, e Schaukelpäerd. Jo, dat ass e Schaukelpäerd. Dann zitt mol d'Deck erof. Oh mäi Gott. Hi, ok, kann ech eropklammen? E Schaukelhond gesäit dat esou aus. Jo, e Schaukelhond. Wësst dir dann aus wat dat Schaukelpäerd gemaach ass? Jo, aus Holz. Ah nee, aus Kamelle besteet et. Nee, aus Holz. Dat sinn dach Kamellen. Spur dach emol. Hutt dir doheem och vill Saachen aus Holz? Jo, net esou vill. Ans Haus. Dat ganzt Haus? Jo. Ah jo, Holzschwerter. A mäi Bett ass och aus Holz. Mäi Bett och. A mäi Schaf. Mäin och. Bei ons de Buedem. Wësst dir dann, wou dat Holz hierkënnt, aus deem all déi Saache gemaach sinn? Jo, aus dem Bësch. Do ginn d'Beem gefällt an dann ginn déi Gëtt et eng Form geschlaff. An dann gëtt dat aus eng Form gemaach. Aus alen Beem, well déi krank, jo, oder krank sinn. Kuckt iech mol d'Schaukelpäerd méi genee un. Et steet nämlech drop geschriwwen, aus wéi engem Holz datt et gemaach gëtt. Holz. Vun hei. Vun hei, Lëtzebuerg. Vu Lëtzebuerg. Region Mëllerdall, hä? Region Mëllerdall. Ah, vu Mëllerdall! Vu Mëllerdall, jo! Richteg, dat Schaukelpäerd ass aus Holz vun hei, genee gesot aus der Regioun Mëllerdall. Mee dat ass nach laang net bei all de Saachen esou. Den Charel, dee wäert iech dat lo erklären. Moie Kanner! Wéi dir grad héieren hutt, ginn net ëmmer d'Beem aus eiser Géigend geholl fir Objeten aus Holz hierzestellen. Dacks kënnt dat Holz aus Länner, déi ganz wäit wech sinn. Dat Holz muss also mam Schëff a mam Camion iwwer wäit Strecken transportéiert ginn, fir datt mir et hei kënne benotzen, fir zum Beispill Haiser, Miwwel oder Spillsaachen ze bauen. Ass dat da gutt, wann d'Holz vun esou wäit wech bis bei eis bruecht gëtt? Nee, da ginn och ze vill Ofgase benotzt an dat Holz kéint och vun hei kommen. Dat verschmotzt d'Loft. Jo also dann dann wann all all Dag keng Ahnung 50 Schëffer fueren dann do kommen jo och Saachen Damp oder vläicht falen Holzstécker an d'Waasser. Gasen. Gasen jo. Da kréie mer net genuch Loft. Duerch de wäiten Transport gëtt immens vill CO2 ausgestouss. A wéi eng Konsequenzen dat huet, hutt Dir jo schonn déi letzte Kéier geléiert. Mee net just dat, A ville méi äerme Länner gi fir eist Holz vill ze vill Beem mateneen ëmgeluecht an d'Natur komplett futti gemaach, sou datt d'Déieren an d'Awunner aus deene Bëscher keng Plaz méi hu fir ze liewen. Duerfir ass et wichteg opzepassen, sou gutt et geet Holz aus eiser Géigend ze benotzen. Mat dësem Stempel um Holz, dee mir an der Regioun Mëllerdall erfonnt hunn, ass et einfach ze erkennen, datt et sech ëm Holz handelt, wat net ronderëm déi ganz Welt transportéiert ginn ass oder wou d'Natur récksiichtslos futti gemaach gouf. Mee weess de wat ech awer net verstinn, hei zu Lëtzebuerg ginn dann awer och Beem futti gemaach. Mee et ginn der just esou vill aus dem Bësch geholl, wéi wierklech gebraucht ginn. Huet Dir dann een Lieblingsbam? Jo, en Ahornbam. Mhm, a firwat gefält der deen am beschten? Well d'Blieder sou cool sinn. Birke. Jo, ech och. Dat huet eng. Eng Buche, bei mir och eng Buch. Jo, wou een drop klettere kann. Ech och. A wou een sech gutt verstoppe kann. Wësst der dat wann eng Kou puupst, dat vergëft och d'Loft? CO2. Da ginn Mécken dout. Mir och, mir och.